Pa nos esaki tabata un momento hopi importante atrobe pasobra señor Olga van Dijk ta e presidente, e voorzitter di e Vaste Kamercommissie pa Koninkrijk Relatie y esaki ta e instancia y e organo caminda cu tur e parlamentarionan cu tin un interes special pa Reino Holandes y e relacionnan cu e islanan ta tuma asiento den e comision aki. I huntu ku e parlamentonan tambe di nos islanan hopi bia ta hiba diálogo den EPCO ariba temanan importante. Señor Olga van Dijk, banda di ta voorzitter di Koninkrijk Relaties Commissie, ta tambe un persona ku nos ta kompartí hopi añanan di amistad, nos ta kompartí ideologianan komun i den esei tambe e ta importante ku Den e funccion aki asina crucial tin un voorzitter cu conoce specificamente Aruba y e necesidadnan y e deseonan di Aruba pa ta un partner confiabel den Reino Holandes y por a sinti na e recepcion, por a sinti tambe riba e reaccion ariba e temanan importante cu nos a comparti cu Olger cu e tin hopi sentimiento tambe pa nos isla, pa e aspiracionnan, e ambicionnan di nos isla. I pa nos esaki ta importante pasobra ku ta e sosten aki bo mester den Tweede Kamer pa por avansá ariba temanan importante manera e tema di investeringsfonds ku nos a presentá serka señor Olga van Dijk tambe komo voorzitter Kamercommissie. Nos a mustra ku nos tin un konsepto kaminda ku nos ta envolví henter Reino den lokual nos kier logra ku un fondo di invershon ku ta bai ta aporte di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i ku lo kubri tambe e islanan bes i lo ta un fondo di invershon pero lo ta un buffer fonds tambe si en kaso algo sosode atrobe ku nos tin e fondonan aki. E idea ta ku lokual nos ta paga na paga bek e debe di e covid leningnan, ku esaki no ta bai Hulanda, pero ku e ta bai den e fondo di invershon aki, ku nos por invertí den enseñansa, invertí den infrastruktura, invertí den nos barionan, invertí den kalidat di bida di nos hendenan, pasobra ku nos sa ku nos presupuesto mes hopi bes no tin sufisiente espasio pa esei. I mi tin ku bisa ku e dianan aki mi por a sinti Kuminsá ayera ku e Vaste Kamer Commissie voorzitter di Eerste Kamer señor Paul Rosenmöller un akohida, un apoyo mi por kasi bisa pa e konsepto aki, pa e idea aki. Esei ta un progreso grandi ku nos a bin ta hasiendo pasobra na 2023 nos ta bezig ta promoviendo e idea aki. E ta den e programa di avp i Futuro i nos por a sinti tambe serka Minister President Schoof Ora ku e konteksto a wòrdu ampliá pa un Koninkrijksfonds, tambe e sierto portanan mas riba un kier a kuminsá habri i nos ta spera ku den e dianan aki, meskos ku nos a trese tambe serka señor Timmermans di PvdA GroenLinks, tambe por a sinti un sierto sentido di resepshon. Naturalmente ainda tin hopi kaminda pa kana, pero e echo ku nos ta plantando e temanan importante aki hustamente Promé ku un elekshon ta hasi hopi importante ku una bes ku bin un gobièrnu nobo ku ya kaba e deseo aki, e ambishon grandi aki di Aruba di traha huntu den Reino den forma konstruktivo pero tambe hopi spesífiko dirigí ariba realisá un fondo di invershon asina ya a haña raisnan den e kombersashonnan ku nos ta hibando na e momentonan aki.